Aziya video ibá óilde sirif diyan topic loiyóre kessú hotá hoiyúm. Te fottí uggúa báiyaindór hañsé request gorá zadde, e video uwá onora fottí uggúa báiyainde share goríbolla request gorá zar. Yián to añárar MP Suaimon sáfe uggúa video lamaiyé. Te video ibá more ki hoitó saiyé de yián hoilé ibáye. Te ibár hotá fúniyóre sailam de boggílin ARNC re ki goijjá. Dabba di diyóre, dabba di diyóre hotá hoiyé de. Te one MP Suaimon sáf, one zeggúa niki 2010 or time more MP kúalaiyó Bormar more Min Aung Hlaing or bái bóiniyoré. One ki gorí faijjó? Koumoré rasta honnán loi zai di faijjó? Koumolla ki faida óiye? Honó ekkán faida no, onorgún one báfi só, koumoré hoddúr rasta niyainno de 2010 ot. Ar zeggúa niki buk holom aiccé, e ibár uore hoddúr zulúm goijjó de. Yián onorgún one uggúa báfi só. Háir 2010 or híntu aziya 2025 aái baade zeggúa niki ARNC hoiyóre uggúa organization baindé, organization ibáye ze hammún gorér ehónor time ot beci mehénnot ókkol gorér báiyain íne. Mastor Rune Siling asé, Mastor Twenking asé. Ítara beca beci koumolla ham gorédde dahá zar. Kintu kamiyabi ók no ók hoódde yián fisé aiyér, kintu ehónor time ot more tará beci ki gorér, koumolla ham ókkol gorér. Te ítara ze time ot niki ítara zeggúa niki conference ókkol gorér, toi aziya one ARNC r uore attack goríyóre dabba diyóre ki gorí aiccó, video ókkol lamaiyó one. One fudún hotá hoiyó de, hotá hín boggílin ARNC r uore dabba foriyóre, dabba di diyóre, dabba di diyóre ki goijjé de hotá hoiyó de one. Te ítara ARNC e Ruáingalla ham gorédde ham ín ki one bon gorí félaito soódde? Náki Ruáingare one ki hoitó soódde ar? Te onor zodi dabba di di hotá hoilé, lekin ARNC hoóde híba honóttot no rukíbo. Tarár ham tará kiyó gorát asé, lagalotot gorát asé. Te arekkán hotá óilde, hás gorí ARNC. Te onora faródde óito gile, añárar zeggúa niki Abu Ammar Juluni sáf asé, ín koumolla beci zoruliya. Ehón soledde hálot motafek koumottú beca beci zoruli. Eén honó ekkán dec nái de, honó ekkán zaga nái de, larái sára, átiyar sára dec loi faijje de honó politic nái. Te hás gorí onora kessú buzíbolla yó kucíc goijjó, onora ham goródde ín beca beci betor, lekin onora zeggúa niki Bangladecór more conference goijjó, conference ibár more añárar zeggúa niki átiyar doijjé de báiyain asé, ítarar babote honó ekkán ki no goré, hotá no solé. Te no solilé no solók, conference hísafe, kintu Abu Ammar Jununi hoóde ibáre onora soódde óito gile, faródde óito gile, onora faribá incállah. Onorattú héddur cókti dahá zar. Te onora íbare ekká zoldittú zoldi bair goríbolla buli onora mehénnot goillé beca beci ki óibo, betor óibo. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, añí hoiyí de, ere zodi honó ekkán biyaddofi ódde óito gile añí onorattú cóñço bái hísafe maf sai.